Fulor ru ar skeudoù du. Du-pod eo an noz. Steredenn ebet o lugerniñ ha mouch-avel ebet. Pell zo n'en deus ket graet glav ha melen ha kras eo deuet al leton er jardrinoù. En he c'hambr emañ Tazio kousket didrabas, he c'horf tev kuzhet dindan ar pallenn kroc'hen-bleiz heritet eus he moereb Guñ. Evit poent, Tazin eo ar sorserez veur ha sentiñ a ra pep hini outi 'toare. En noz-mañ e krog un darvoud iskis, dic'hortoz. Morse n'he defe Tazi gozh, 274 bloaz dezhi, ijinet seurt traoù. En he c'hambr, en tu all ar vro, emañ Limestr, ur sorserez kozh all o soroc'hal. A-daol-trumm e teu un dorn war wel a-zindan ar gwele. Ha da heul ur vrec'h, div vrec'h, ur c'horf a-bezh. Unan moan, gwevn ha du evel an noz. Ha petra eo an dra-mañ ? Skeud limestr an hini eo. Morse ne vez gwelet he mestrez hepti, nemet an noz pa vez gourvezet war al leur dindan he gwele. Gant kement a vloavezhioù o pouezañ warno e teu ar sorserezed da vezañ kozh, tev, divalo, gorrek ha lezirek. Met ar skeudoù ? Tamm ebet. Ar re-se a chom moan, skañv ha soupl. Abalamour da se e kavont alies hir o amzer. Gant an oad e tigresk fallagriezh ar sorserezed. Abuziñ a reont o amzer oc'h evañ te gant gwispid, oc'h en em vodañ hag o randoniñ diwar o amzer dremenet. Skrivañ a reont o eñvorennoù. Un nebeud anezho o deus prenet un urzhiataer zoken. Ker eo bezañ anavezet Loeiz Pevarzek gant Dispac'h Bras pe ar Brezel-bed kentañ. N'eo ket ret ober fae war an traoù modern. Ur sorserez mod-kozh eo Limestr. Skrivañ a ra gant ur bluenn. N'he deus ket prenet ur sunerez dre-dan e-lec'h he skubelenn ha n'he deus ket eskemmet he fallennoù stamm tev gant ur c'holc'hed mod Ikea, pluñv houidi broioù an Norzh enni. Plijout a rafe diskeud e prenfe un tele pe ur radio da nebeutañ. Re hir e kav he amzer. Poent eo cheñch an traoù. Pellaat a ra ar skeud didrouz kuit da zihun ar sorserez kozh. Kemer a ra he zok hag ar skubellenn ha dao er-maez! Nijal a ra a-us d'ar gwez fav nag a blijadur bezañ distag diouzh e vestrez, digabestr da vat. Boas eo ar skubellenn da zougen ar sorserez, 200 lur dezhi d'an nebeutañ, hag errus-tre eo gant pouez dister ar skeud. Ha hi dañsal, ebatal, nijal a ra ar bihanañ a c'hell a-rez ar parkeier. Sot eo ar skeud gant an tizh. Kanañ a ra a-bouez-penn, e ganaouenn. Den ebet er bed gwir na c'hell he c'hlevet. Un nebeud eurvezhioù a chom c'hoazh a-raok ar sav-heol. N'eus munutenn ebet da goll. Ret eo tennañ gounid eus ar bourmenadenn. Ale, un droiig hepken a-us d'ar gêriadenn, unan all a-us d'ar richer. C'hoant zo gant ar skeud nijal izel, a-rez ar c'horzhioù-dour. Stouiñ a ra o klask gwelet e skleur en dour. Badadom, plouf, kouezhet. Hag en dour yen ouzhpenn. Ar skubellenn he deus merzet netra. Ken skañv ma'z eo ar pezh a zouge. Pellaet eo, graet un nebeud troioù a-barzh merzout ne gan ket ar skeud ken. Hanter-dro a rank ober ar skubellenn hud a-benn ar fin. Hag hi o nijal goustadik. War vord ar richer ez eus un drolinenn du-izok-begek o c'hortoz anezhi, fuloret ru. Erru out a-benn ar fin, eme ar skeud c'hwerv e vouezh. Gleb-teil on. Dre da faot eo, a respont ar skubell. Dre ober forzh petra out kouezhet en dour ha setu tout. Ale, pign war va c'hein ha dao ! Pase poent eo distreiñ. Tarzh an deiz eo dija pa erruont e maner Limestr. Savet eo honnezh ha kribañ a ra he blev gris hir. Didrouz e lak ar skeud an tok hag ar skubellenn en o flas ha eñ buan a-dreñv kein e vestrez. D'an noz war-lerc'h ez a ar skeud da bourmen adarre. E-lec'h chom e-unan ez a da gerc'hat mignoned. Diouzhtu e asant skeud-mañ-skeud dont, rak enoeus-bras eo dezho bevañ gant sorserezed kozh hanter-seizet ha ne 'z eont ket maez ken. E-pad an noz ez eus plijadur e-leizh evit ar skeudoù, nijal ar buanañ ma c'hellont, pignat uhel, diskenn izel, ha c'hoarzhadennoù, ha kri, ha youc'hadennoù. Nag un nozvezh laouen! Kousk ebet evito ha diaes dezho chom en o sav e-kichen o mestrezed e-pad an devezh war-lerc'h. Bazailhat a reont, kement ha kement, c'hoant o defe en em silañ dindan ar gweleoù ha chom pladet enno. Met keit ha ma lugern an heol int rediet da chom stag ouzh o mestrezed. Re blijus eo o avanturioù-noz. Ken ne c'hell ket ar skeudoù chom hep kuitaat o zi. Bemnoz e vez ebat ganto. Ha niverusoc'h-niverusañ ar re en em vod diwar vremañ. Met dizale n'eo ket a-walc'h dezho ken nijal ha plantañ tizh war o skubelloù. Poent eo deomp ijinañ traoù all, eme skeud Limestr. Greomp ar pezh a rae hor mestrezed gwechall. Ober aon d'an dud, c'hoari troioù-kamm dezho. Disoñjet o deus ar re-se abaoe ken hir amzer petra eo galloud ar sorserezed. Deomp da lakaat anezho da zerc'hel soñj. Hiziv n'omp nemet serpilherennoù pladet war al leur. Hor mestrezed ne sellont ket ouzhomp. Ha ni bepred d'o heul ha netra ken. Trawalc'h. Poent eo deomp stourm, echu bezañ o sklaved. Sellout a ra ar skeudoù an eil re eus ar re all, o daoulagad du o lugerniñ, a c'hoarzh, a stlaka o daouarn. A-du on ganeoc'h, eme ur skeud all, d'hon tro da ebatal. Deomp d'ober aon ha spont. Trawalc'h gant hor buhez re sioul, netra dic'hortoz enni. Deomp dezhi. Padal n'int ket tout a-du gant ar raktres-mañ, skeud Geranium da skouer. Ur sorserez, yaouank-flamm eo he mestrez, nevez erruet er vro, nerzh ha birvilh enni. Ne vez ket enoe diskeud, tamm ebet. Huanadiñ a ra. En e gichen e vousc'hoarzh dezhañ skeud Limestr. Ne ziskouezez ket bezañ laouen. Ne blij ket dit ar frankiz nevez-mañ ? Anat dit e plij din pourmen war ar maezioù d'an noz. Neuze, petra zo kaoz eus da benn mouzhet ? Ne blij ket din disentiñ ouzh va mestrez. N'on ket boas ober seurt traoù. Giz 'peus c'hoant. Ar skeudoù a fell dezho mont ganin, deuit da'm heul. Diwar vremañ ni 'raio aon d'an holl er c'hontre. Setu ar skeudoù dirollet o redek an noz-pad war doennoù an tiez, o tigeriñ dorioù ar marchosioù pe ar c'hreier. An dud, spontet gant trouz al loened o c'hourizial pe o vlejal, ne gredont ket mont er-maez ha chom a reont tamolodet dindan o fallennoù. Huchal a ra holl chas ar vro ha laouen-tre al lern pa vez digoret dor ar c'hlud gant ar skeudoù. En em silañ a reont dindan dor o tiez ha flourañ dremm an dud kousket gant sikour ur bluenn pe un delienn. Kribañ eo ober un tamm gwriat war godelloù an dilhad ha traoù a seurt-se a blij kalz d'ar skeudoù. D'an dud ne blijont ket. Evito n'eo ket an dra-se farsadennoù bugale nemetken, rak aon o deus santout daouarn yen unan diwelus war o dremm. Aon ganto gouzout e teu unan bennak d'o zi ha ne c'hellont ket tapout krog ennañ. Ne gouskont ket mat ken. Skuizh-marv int, met petra ober ? Trawalc'h bezañ bepred gwisket e du penn-kil-ha-troad, eme skeud Limestr e fin ar sizhun diroll-mañ. Liv ar c'han ivez. Ni a zo moan, neuz ar yaouankiz warnomp, deuet eo poent cheñch, gwiskañ dilhad brav. Antronoz, pa grog an devezh-skol, e klever bugale o klemm er c'hlas. Dimezell, dimezell, laeret eo bet tout va c'hreionoù liv diganin. Ha va re ivez, a lavar unan all. Va bouez-livaj a zo aet kuit ivez, hag ar re vihan da leñvañ dourek. Laeret o deus ar skeudoù an holl zafar livañ. Livaj ivinoù ar vestrez zoken, kuzhet ganti 'barzh tiretenn he burev, a zo aet ganto. Siwazh evit ar skeudoù, ar produioù braventez-se ne chomont na war o muzelloù, na war o divjod pe o ivinoù. Tonket eo ur skeud da gaout stumm e vestrez da viken. Ha chom e du evel-just. Dipitet-bras int, ha fuloret ivez gant o zro wenn. Ne c'hellomp ket leuskel anezho da sevel reuz evel-se, a soñj skeud Glizin. Ret eo reiñ da Darzhig kozh da c'houzout. Furnez bras zo ganti d'an oad ma'z eo. En he c'hegin emañ ar sorserez, o prientiñ he dijuniñ. Tazi, Tazi, a huch ar skeud yaouank, un dra a-bouez 'm eus da lavarout deoc'h. Selaouit 'ta. Ne fiñv ket ar sorserez kozh. Tazi, a huch skeud Glizin kreñvoc'h. Selaouit 'ta. Netra. Mil enervet eo ar skeud. Lammat ha dilammat a ra. A-benn ar fin e sav Tazi he fri diwar he bolennad glaourenn touseg. Tennañ a ra he selaouerioù eus he divskouarn. Ha perak e huchez evel-se, skeud yaouank ? N'on ket bouzar c'hoazh. Hag ar skeud da ziskuliañ gant ur vouezh flour an darvoudoù nevesañ. Un dispac'h e-touez ar skeudoù, eme honnezh. Kollet o spered ganto hag e reont aon d'an dud ? Biskoazh kemend-all. Strafuilhet eo ar sorserez kozh. Bloavezhioù zo e vevomp e peoc'h gant tud ar vro. Seurt drocherezh ne zle ket padout. Ha piv zo e penn ar reuz-mañ ? Skeud limestr ? Da welet ma mignonez ez in kerkent hag echu va dijuniñ. Div eurvezh war-lerc'h e tigouezh Tazi e saloñs Limestr. Gant peseurt gwespedenn eo bet flemmet hon skeudoù a oa ken sentus ha reizh betek-henn ? a c'houlenn honnezh. Fur e vezen, anat deoc'h. 214 vloaz 60 on ha deuet on da vezañ tev ha gorrek. Padal eo chomet skañv ha moan va skeud. Droug ouzhin zo ennañ marteze, rak abaoe pell en deus ket bevet avanturioù buhezek. Buhez ar skeudoù zo 'vel hini lapoused kaouedet, a respont Limestr. Enoeet int. C'hoant bevañ traoù entanus o deus. Daoust hag e c'heller digeriñ o c'haoued ha reiñ o frankiz dezho ? D'ober petra ? Muioc'h a sotonioù ? Mezh ru a zeu din pa soñjan en holl droioù kamm pe traoù kri o deus bevet tud ar vro. Kement a fichañs o doa ennomp. A-daol-trumm e teu ur vaouez kozh e saloñs Limestr. Stouet eo war he fenn-bazh ha berr he alan ganti. Saludiñ a ra ar sorserezed. N'on ket ken kozh ha c'hwi, emei, met biskoazh ne'm eus gwelet seurt traoù euzhus. Petra c'hoarvez gant ho skeudoù ? Ne c'hellit ket mestroniañ anezho ken ? Ho kalloud 'peus kollet ? Marteze n'int ket drouk, met droug a reont koulskoude. Penaos 'ta drouk ? a c'houlenn Tazi. Estreget dañsal ha nijal war ur skubelennoù hud a reont ? Selaouit 'ta. Marvet eo Yann ar Rest, gant ar spont en doa tapet o santout ur flouradenn war e zremm, e-kreiz teñvalijenn an noz. Ur skeud e oa, moarvat, o tremen ur bluenn war vizaj ar paourkaezh Yann. Re a spont evit kalon an den ken e varvas, dispourbellet e zaoulagad ha deuet gwenn e vlev. Milinervet eo tud ar vro bremañ. Ne welont ket o skeudoù evel plac'hedigoù a blij dezho c'hoari, met evel boudoù fall o deus lazhet un den. Ne vefen ket souezhet ma teufen d'ober o stal deoc'h a-benn nebeut. Met perak ? Deoc'h ar skeudoù-se e gwirionez. Kiriek oc'h da vezañ leusket anezho dizalc'h diouzh an noz. C'hwi a rank kaout un diskoulm, kuit na greskfe kounnar an dud. Gouest int da lakaat tan en ho tiez evit en em veñjiñ. Hopala, lavar Limestr. Falloc'h eo an traoù eget pezh a soñje din. Met echuiñ a raio ar farsadenn-mañ, m'hen tou. Ar buanañ ar gwellañ. Ya, re bell ganti, a soñj Tazi gozh. Daoust hag ur formulenn bennak a c'hellomp implijout ? Biskoazh kement-all. Deus amañ va skeud, a huch Limestr, hast ha buan. Amañ 'maon, va mestrez, a-dreñv kein, 'vel boaz. Gouzout a ran e c'hellez bezañ distag ouzhin. Deus em c'heñver. Ha lâr din petra eo ar farsadenn nevez-se a zo bet kelaouet din. N'eo ket ur farsadenn, eme ar skeud hegaset. Un digoll eo. Digoll ar skeudoù o deus o gwalc'h bezañ o sklaved. Met penaos hon sklaved ? N'oc'h ket boudoù bev. Hep mestr ne vez skeud ebet. Hag ar skeud da c'hoarzhin. Faziet oc'h, mestrez. Ur vuhez hon eus ni ivez. Diouzh noz, pa'z oc'h kousket 'vel broc'hed, n'ho peus galloud ebet ken warnomp. Ha daoust ma ne c'hellomp ket ober pep tra eveldoc'h, moaien zo deomp kaout plijadur, ha den ne c'hell mirout ouzhomp da ebatal ha da farsal. Met perak ober aon d'an dud ? N'eo ket a-walc'h deoc'h bezañ asambles, pourmen, nijal en ho frankiz ? C'hoarzh c'hwerv ar skeud. Tamm ebet ! Un dro-gamm a zeu da'm spered, eme skeud Hortensia unan bihan ha lart. Ma ne chom ket al livaj war an dremmoù, skuilhomp anezhañ er puñsoù. An dud ne gredint ket evañ dour melen pe mouk. Ha graet evel-se. Livet dour ar gwazhioù hag ar richerioù ouzhpenn. Tud ar vro a gav dezho eo leun an dour a draoù kimiek, poezon hag all. Ne evont ket anezhañ. Hag ar vugale nebeutoc'h c'hoazh. Diaes eo dezho. Hag ar skeudoù da c'hoarzhin leizh o genoù. E-kerzh an devezhioù war-lerc'h e furch pep sorserez e-touez he levrioù strobinelloù. Mall zo warno peogwir o deus aon rak veñjañs an dud. Da gentañ o deus divizet chom hep kousket. Pa vezont o mestrezed dihun ne c'hell ket ar skeudoù ober pezh a fell dezho. Tro kamm ebet dindan selloù ar sorserezed a chomo war evezh. Reuz ebet ken e penn-kentañ. Sioul ha sentus e chom pep skeud en e blas. Evit chom dihun, ar sorserezed a lenn, a fard boued, a skriv pe a gan betek ar sav-heol. Ar re o deus un urzhiataer a c'hoari Scrabble en linenn pe a lak kamerachoù war lec'hienn ar sorserezed all. Ur frapad kousk a reont koulskoude goude lein. Ar skeudoù ne c'hellont ket mont er-maez pa vez gouloù-deiz. Siwazh, ur c'housk kreisteiz n'eo ket a-walc'h evit ar re goshañ eus ar sorserezed. Ha deus noz en em lak meur a hini da roc'hal war he c'hador. Dreist! Er-maez, ar bihanañ ma c'hellan, eme pep skeud a oa o c'hortoz. Ha jabadao adarre! Ha cholori! Petra ober? Soñjal a ra Tazi gozh en he yaouankiz pell pell zo. Nag a vetisoù he deus graet ivez, nag a sotonioù droch! Kompren a ra displijadur he skeud ha ne fell ket dezhi kastizañ hennezh re start. Forzh penaos, n'eus ket tu da stagañ ur skeud na gant peg, na gant tachoù, na kerdin. Hag ar sorserez kozh a ziroll da c'hoarzhin oc'h empentiñ un arvest ken fentus. Ur skeud peget, na petra 'ta. Gant superglu moarvat. Antronoz en em vod ar sorserezed adarre. Ur mennozh am eus, a lâr unan. Lakaomp ur c'hod war hor skubellennoù hud. Evel-se ne c'hello ket ar skeudoù pellaat dre guzh eus an tiez. Aes eo. Lennet em eus war YouTube penaos ober. Deuet ur soñj all din, eme Tazi. Ne fell ket din bevañ gant ur skeud gwalleurus enoet betek re. Setu pezh a ginnigan. Ur wech an amzer, pep sorserez a gemero plas he skeud. Ha pep skeud plas e vestrez. Deomp-ni da adkavout e-pad un devezh pe zaou dirollerezh hor yaouankiz? Dezho da selaou rebechoù tud ar vro ha da zifallañ an troioù kamm a reomp-ni. Ken fur eo ali Tazi kozh ma vez asantet diouzhtu gant ar re all lakaat anezhañ e pleustr. Dreist ha youc'h ar skeudoù laouen pa glevont ar c'hinnig-se. Mennozhioù tort a zo c'hoazh en o spered evel-just. Met c'hoant o deus ar sorserezed da grediñ ez eo aet ar maout ganto. Speredekoc'h ar mestrezed eget o sklaved du, neketa ? N'eo ket echu ar ravolt, pet alese, a soñj ar re-mañ. Gwelet e vo a-benn nebeut. Ha bremañ, tudoù, pa welit ur sorserez war vale, chomit war evezh. Unan gozh ha jentil ivez, pe ur skeud divergont dindan stumm e vestrez. Diwallit !